Alatan jemuran padi digunakan secara luas di dalam sektor-sektor pertanian. Dalam negara kita sendiri kita dapat lihat sektor pertanian yang melibatkan dengan pengeluaran beras padi ada di negara kita dan juga digunakan di negara Indonesia dan Thailand. Ada alatan jemuran padi ini penting kepada sektor-sektor pertanian ini karena ia digunakan untuk menjemur padi. Oke, dalam video ini kita akan dapat lihat bagaimanakah cara-cara dan proses penghasilan alatan jemuran padi yang digunakan dalam sektor-sektor pertanian di negara kita ini. Oke, tanpa membuang masa lagi kita akan terus ke bagian penghasilan. Ini adalah contoh alatan jemur padi gigi runcing yang telah pun siap. Oke, lepas ini kita akan dapat lihat proses-proses penghasilan alatan jemur padi gigi runcing ini. Bahan yang digunakan adalah 100% kayu dan paku untuk menghasilkan peralatan ini. Oke, dalam proses pertama beliau mengambil ukuran dan ukiran karena ukuran ini penting untuk keselesaan pengguna alatan tersebut. Beliau akan memulakan proses dari pembuatan tangkai alatan jemur padi ini. Selepas saja selesai mengambil ukuran, beliau akan memahat salah satu kayu yang dijadikan sebagai untuk menyambung tangkai dan kaki alatan tersebut. Selesai saja mendapat ukuran yang tepat dan ukiran, paku digunakan untuk menyambungkan tangkai dan kaki alatan tersebut agar dapat menghasilkan rangka. Selesai saja proses pertama. Oke, proses kedua pula beliau akan mula membuat rangka pada bagian kaki alatan tersebut. Kita dapat lihat dari video ini beliau menebalkan kaki alatan tersebut agar kuku. Tuh, nampak dia tambah kayu pada kaki alatan tersebut. Selesai saja membuat kaki. Oke, kita akan terus ke proses penghasilan gigi-gigi runcing bagi alatan padi tersebut. Selari dengan nama gigi runcing, kita dapat lihat bahwa beliau telah membuat ukiran kayu menjadi tajam untuk dijadikan sebagai gigi pada alatan padi ini. Selesai saja menghasilkan gigi-gigi alatan tersebut, kita dapat lihat di sini beliau menggergaji ujung muncung gigi tersebut agar tumpul untuk mengelakkan daripada kecederaan mungkin. Kita dapat lihat aspek keselamatan juga diutamakan dalam proses penghasilan alatan jemur padi ini, dan beliau merendam kayu yang telah dipotong oleh beliau tadi, termasuk kepada proses menghaluskan tangkai alatan jemur padi ini, dan beliau menambah lagi rangka pada alatan jemur padi itu agar alatan jemur padi itu kuku dan boleh digunakan
dengan lama, atau lebih spesifiknya kalau bahasa kita tahan lasak. Selesai saja menambah rangka-rangka tambahan pada kayu tersebut, beliau mengambil gigi-gigi yang telah dipotong tadi dan ditambah ke alatan tersebut sebagai proses penghasilan yang terakhir. Selesai saja melakukan proses yang terakhir, kita dapat lihat alatan jemur padi tersebut telah pun siap dan boleh digunakan. Alatan jemuran padi digunakan secara luas di dalam sektor-sektor pertanian. Dalam negara kita sendiri kita dapat lihat sektor pertanian yang melibatkan dengan pengeluaran beras padi ada di negara kita dan juga digunakan di negara Indonesia dan Thailand. Ada alatan jemuran padi ini penting kepada sektor-sektor pertanian ini karena ia digunakan untuk menjemur padi. Oke, dalam video ini kita akan dapat lihat bagaimanakah cara-cara dan proses penghasilan alatan jemuran padi yang digunakan dalam sektor-sektor pertanian di negara kita ini. Oke, pada akhir video ini kita akan dapat lihat jenis alatan jemur padi, yaitu gigi runcing dan rata, serta kegunaan bagi alatan tersebut. Bagi alatan jemur padi gigi rata yang digunakan untuk meratakan padi-padi, dan gigi runcing pula digunakan untuk membuat jalur pada padi tersebut. Kita akan dapat lihat bagaimana mereka menggunakan alatan jemur padi tersebut. Harap semua enjoy dengan video kami. Sekian, terima kasih.